Malawi Today. Indetu pa DC deski pamene tikupitirira ndi mapulogalamu athu machidzulo ano pamene anthu akuweruka mu zintchito zosiyanasiyana. Pano tabweretsa breaking news zimene zikuchitika, nkhani zimene zikuchitika ku immigration, pamene amalawi mwakhala mukuona video imene tinakajambula ku immigration kuonesa mmene anthu akuvutikira ku immigration chifukwa chofunafuna passport. Ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni chifukwa talandira mafoni ochuluka kuchokera ku Blantyre, kuchokera ku Zomba, kuchokera ku Mangochi, kuchokera ku Mzuzu, kuchokera ku Karonga, kuchokera ku Lilongwe, mmene anthu akuvutikira ndi passport. Chomvetsa chisoni nchonena kuti video imene ija itaenda kwambiri pa social media komanso m'magulu. Madzulo omwe ano aku immigration akuluakulu atumiza anthu awo achitetezo kuti athamangise anthu onse amene akugona pa malo amene wa maofesi amene wa makamaka immigration ya ku Lilongwe. Ndiye nkumafunsa kuti kodi Malawi makwawo ndikuti anthu makamaka alakwa chani, chifukwa pamene po chimene akufuna ndikufuna ndalama yawo imene ayiononga wopanda phindu, ndalama imene amayembekezera kuti mwina apangira passport. Ena anachita kugulisa mbuzi, ena nkhumba, ena kankhuku, ena chimanga kuti akafunefune mwina chithandizo cha ntchito kunja, ena apite ku sukulu kumene ana, ena iya kupita kumene koko kumaphunziro, koma mapassport sakutuluka. Lero tangubwera ndi program imene video imene yonesa nkhanza mmene anthu akuzunzikira ku immigration, koma sosankhala ku Lilongwe kokha koma malo osiyanasiyana ku Mzuzu, Lilongwe, Blantyre, Zomba, Mangochi, anthu akuzunzika kwambiri nkhani ya passport. Lero akuluakulu aku immigration akuti akuthamangisa anthu kuti asagone pamalopa chifukwa ndiye kuti ayaluka. Funso nkumafunsa kuti kodi amalawi okwawo masandi kumeneko, kodi iniyo ngati aboma mukulephera kugwira ntchito yanu, vuto limene ndi la anthu? Kodi ino anthu aku immigration tikanena zimene zijazo ndikuzika pa mbalambanda masa zikuthandizira inu kuti aboma achite machawi aone mavuto amene ali ku department imeneyi? Inu ngati mmadziwa kuti mavuto simukufuna asefukire mboma ili, bwanji simmakonza nthawi yomweyo boma ili lisanabwere? Choncho amalawi tikufuna tikuziwiseni kunena kuti asilikali koma kapena tinene kuti achitetezo apita ku immigration offices ku Lilongwe, tikunena pano akuthamangisa anthu amene achokera kutali, ena ku Zomba, ena ku Mangochi, ku Salima, ku Nkhotakota, ku Nchinji, usiku ngati pano akuwathamangisa. Ndiye nkumafunsa kuti akagona kuti, kuli azimayi ndi ana akakhala kuti? Tikamanena kuti ife anthu amphawi ife tilibe mawu, timanena ngati zimenezi akanakhala olemera bwezi pano ali pompo. Andi izi zachitika pa nthawi imene amalawi ambiri yayimba mafoni kufuna kupereka chithandizo kuti tikawadyese anthu amene wawa chifukwa akugona kumalo kuja osadya. Lero akuluakulu aku immigration akuwathamangisa anthu amene wa. Ndangofuna kuti amalawi muziwe kunena kuti nkhanza zikuchitika zosiyanasiyana, ndipo nkhanzazi akuzipanga si azungu, tikupangana tokatoka amalawi. Nkhani yabwinobwino yonena kuti ma authorities aziwe, chifukwa nkutheka kuti ngakhale mtsogoleri wa dziko lino sakuziwa china chilichonse kuti kodi ku immigration kuli zotani, mmamubisira. Ndelero anthu mwayaluka, president waziwa kuti anthu akuzunzika. Mwalomala kuti mukondwere kuti zinthu zimene zizaziwika, president imene waziwamo kuti wapeza mavuto amene wawa atalowa mboma achitepo kanthu, inu mwalo monyadira ndiye mukuwathamangisaso anthu omvetsa chisoni kwambiri kuno ku Malawi. Timazuzana tokatoka. Bon Kalindo, the DC, madzulo ano pa breaking news.